Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan servis MFD. MFD ini mengalami blank atau tidak mengeluarkan gambar atau huruf. Ya, ini sudah keadaan hidup. Ya, sekarang kita akan servis.
Dipasang-pasangin, gak apa-apa. Bisa nih, itu pasangin. Tinggal pasangin doang, apa kan nih? Gue apa? Gue rakit. Sobat nggak ada nggak?
Ya, sekarang MFD ini sudah kita servis. Sekarang kita tes apakah hidup. Ya, sudah normal kembali.